Amigo, ven, te invito una copa. Ya no tomo, gracias. No tomas bien, te invito un café. Bueno, Que quiero recordar la época loca de ayer cuando teníamos 16. bien, dime qué ha pasado con tu esposa. Nos divorciamos. Seguro te dejó por ser infiel. ¿Recuerdas que yo le mandaba rosas, pero la conquistó más tu clavel? Así es. Llevamos juntos serenata, juntos hasta el balcón aquel. Tú la guitarra y yo maraca. Ella 15, nosotros 16.